Väga rõõmustav, et mul on ka hea meel, et olen täna siia kutsutud ja tegelikult ma alati võtan kutsed hea meelega vastu, mulle meeldib rääkida. Et ega muidu vist nagu ei olekski rääkijana eriti tuntust kogunud. Ja, nüüd täna ma siis räägin mõnes mõttes oma viimase, nii 4-5 aasta lemmik teemadest. Üks on animism, ja, mis oli siin see põhiteema ja ettekääne, mille pärast Hardo kutsus. Ja lisasin sinna siis perspektivismi juba ennem siin googeldati, et mis asi see on. Et perspektivism on ehk natukene hilisem mõiste, aga ta on tuntuks saanud kuskil ja möödunud sajandit teisel poolel, nagu Hardo korra parafraseeris, et eesti keeles oleks siis oma mätta ism, et see on ja kõige rohkem nagu on ta tuntud Nietzsche filosoofia kirjeldusena, siis et väljendab seda ideed, kuidas maailma nähakse erinevatest vaatepunktidest, erinevatest perspektiividest. Ja siis me saame seda täielikuma pildi, mida rohkem neid erinevaid perspektiive meil õnnestub kokku koguda. Aga kuidas siis ühest teise juurde jõutakse, see selgub siin tänases loengus. Ja loeng on niimoodi suurtes joontes nagu kolme osaline, on väike selline ajalooline, mõisteloline tagasivaade, siis kiiresti rutuga ajas edasi selle animismi mõiste tagasi tulekuni antropoloogiasse, et antropoloogia on siin täna see põhikese, antropoloogia ja etnoloogia, ja siis lõpuks kolmas jagu, kuidas perspektivismi see kõik välja jõuab ja mille pärast need kaks mõistet on oma vahel seotud. Et kas need kolm jagu nüüd päris sümmeetrilised on või päris ühe pikkused, seda ma ei tea, aga see on nüüd loogiline ülesehitus. Ja tuleb siis niisugune, see maal iseenesest Hundertwasseri maal praegu hetkel ei sümboliseeri veel midagi, aga siis, kui loengu lõpule jõuame, siis ta ehk omandab juba rohkem tähendusi, et siin mingit niisugust kindlat keset ega ühte perspektiivide praegu ei näe, aga siin on palju võimalusi ja see ilmselt hakkab lõpupoole midagi tähendama. Aga nüüd üks selline mees, et ega keegi ei tea, kas see on. Kellelgi ei tule ette, et kas see on Charles Darwin või Karl Marx või... Kuidas? Marx ei pane. No Marx ei ole, jah. Ja Darwin ta ka ei ole, jah. Aga... liiga rohke näoga. Jah, ta on ikkagi nagu suhteliselt... Jah, päris Darwini kaasaegne ei ole, Marxi kaasaegne küll. Et see on siis Sir Edward Burnett Tyler. Jah, et kui keegi on kuulnud, peetakse vahel ka tänapäeva antropoloogia rajajaks, või vähemalt kultuurantropoloogia rajajaks. Ja temalt ilmus siis aastal 1871 niisugune oluline teos, mille pealkiri on Primitive Culture, mis väga hästi sinna taha ei ole näha see pealkiri, aga Primitive Culture, et see pikem pealkiri pole nii tähtis. Seda on siis peetud ühtlasi ka sellise antropoloogilise religiooni käsituse alguseks uuemal ajal. Ja see animismi mõiste tuleb siin sisse kuskil
juba raamatu nagu tagumises osas. Et siin lehekülg 424, mille ma napsasin sellest praegusest interneti väljaandest. Seal on siis üks religiooni miinimum definitsioon. Ja ma näen, ma kunagi ei oska täpselt arvestada, et kui suur on ekraan ja kui suurelt projitseeritakse. Aga siin on nüüd, kas näete lugeda natuke? Et ühe sõnaga räägib siis religioonide süsteemsest uurimisest. First requisite in a systematic study of the religions of the lower races. Sõnaga selline väljend, mis tänapäeval enam ei ole muidugi kasutusel. Rass tähendas tollal veel midagi palju laiemat kui tänapäeval. Et tänapäeval kiputakse põhiliselt nahavärvi sellel silmas pidama. Aga 19. sajandil rääkimata 18. rass esmajoones kindlasti ei tähendanud mitte nahavärvi, vaid väga paljusid kultuurilisi tunnuseid, et kuna see on küll kultuurantropoloogia algus, aga kultuuridest kui sellistest veel ei räägitud. Tegelikult siin on siis juttu nagu teistest kultuuridest, mida Taylor siis enda vaatepunktist peab madalamateks. Aga et kui neid süsteemselt uurida, siis oleks kõigepealt vaja, nagu ta ütleb, sellist rudimentaarset religiooni definitsiooni. Ja et selleks ei sobi tema meelest näiteks, et usutakse mingisse kõrgemasse jumalusse, supreme deity, või surmajärgsesse kohtumõistmisesse, judgment after death, samuti mitte siis ebajumalate kummardamist või ohverdamise praktikat ta ei pea nagu piisavaks. Sellepärast, et kui võtta need põhitingimuseks, siis tuleb terve hulk hõimusid, kellel religiooni just kui ei olekski. Et järelikult oleks siis vaja religioon defineerida mingil niisugusel võimalikult sügaval ja samas minimaalsel viisil, deeper motive, which underlies them. Ja siis ta arvabki, et kõige parem oleks tagasi tulla sellise miinimum definitsiooni juurde, et religioon on usk vaimsetesse olenditesse, the belief in spiritual beings. Ja järgmisel leheküljel hakkab ta seda täpsustama ja nimetab selle siis animismiks. See on ühtlasi tema jaoks ka spiritualism, et ta viitab selle puhul siis tagasi animismis not a new technical term. Sõnaga see mõiste oli sisse toodud juba 18. sajandi alguses Georg Stahl, üks alkeemik, kes on... Georg Stahl, üks alkeemik, kellelt teatakse tänapäeval seda flogistani teooriat. Et ta siis väitis, et erinevatel ainetel, erinevatel asjadel on, nad sisalduvad erineval määral niinimetatud flogistoni, mille kohaselt siis nad kas süttivad paremini või halvemini. Ja teine asi, mida ta arvas, et asjad võivad sisaldada, on anima, siis selline hing. Ja sellepärast seda tema õpetust ka nimetati animismiks. Ja see on siis see, mis teeb asja elusaks. Et see, millel rohkem on seda teist flogistonile vastandliku ainet animat, siis muudab ta kas rohkem või vähem elusaks. Nüüd siis rohkem kui 150 aastat hiljem on Taylor võtab selle mõiste üle sellepärast, et ta tahaks rääkida spiritualismist vastandades selle materialismile. Aga probleem on siis selles,
et obvious defect to us is that it has become the designation of a particular modern sect. Sõnaga, et sellal 19. sajandi keskel spiritualism oli saanud ühe niisuguse, eriti nagu Briti saartel tuntud sekti nimetuseks, kes keerutasid lauda ja kutsusid vaime välja. Sõnaga, religiooni lukkuse nagu ei sobinud ja siis ta asendas selle animismiga. Ja siin päris lõpus ongi siis see animismi enda definitsioon. See on tegelikult siis see sama, mida ta muidu oleks tähistanud spiritualismiga, üldine usk vaimsetesse olenditesse. Et selline väike mõisteline nihe. Ja nüüd, et natuke selgitada, ja mida ta täpselt sellel siis mõtleb, seda on tänapäeval nüüd uuesti analüüsitud, et see anima või hing, mis seal keskmes on, no seda võib nimetada ka vaimuks, spirit, aga ta ise räägib tihti peale ka hingest, soul. Taylor on siis oletanud, miks inimesed on hakanud neid kujutlusi esile tooma, miks see on kultuurides nii universaalne, ja leiab, et see on teatav nagu isikustatud põhjus. Ja siis enne kõike kahe asja seletamiseks. Üks on elavate ja surnute erinevus, et kui hing läheb kehast välja, mis siis nagu juhtub, hingamine katkeb, inimene on surnud. Et kui meil ei ole mingit arusaamist, et mis see on, mis inimese elavaks teeb, siis on teatav nagu põhjendus puudu ja hirm surma ees on väga suur, aga nüüd siis leitakse selline isikustatud põhjus ja see mõjub inimestele kuidagi rahustavalt. Teine on siis, et ta seletab unenägusid ja nägemusi. Unenägudes hing võib ringi rännata ja samuti, kui me näeme mingeid kummalisi asju, siis võibolla me näeme mingeid hingi või on meie hing see, mis näeb selliseid asju, mida reaalses füüsilises käega katsutavas maailmas näha ei saa. Sõnaga nagu hing tema arvates on nende... Soul ja minu mõelest see anima on tal ka vahel kasutusel, aga tollal ikkagi haritlaste jaoks ilmselt ladina keele oskus oli nii tavaline, et see, et anima ja soul on sünonüümsed. Jah, need on, see oli ilmselt enesest mõistetav, et ta ei näe vaeva selle seletamisega. Nüüd seda on üks tänapäeva kognitiivse religiooni uurimise selline analüüsija Jonathan Chung on kommenteerinud ja just kõigepealt seda Tayloori hinge käsitust, et see tõepoolest nagu kattub väga paljude antropoloogiliste tähelepanekutega. Eesti keeles on ka nii, et hing on otseselt seotud hingamisega. Inglise keeles küll ei ole, aga on väga palju kultuure, väga palju keeli, kus käib nagu samamoodi. Ja siis Taylori arvates see, et on hakatud uskuma hingedesse ja on siis omistatud hingestatust ka igasugustele inanimate objects, siis eluta objektidele ja artefaktidele, toigastele ja kividele, relvadele, paatidele, toidule, riietele, ornamentidele ja nii edasi. Et see ei ole mitte midagi sellist irratsionaalset või mõistuse vastast,
vaid tema arvates see on suhteliselt siis ratsionaalne järeldus, sellepärast, et kui me näeme mingisuguseid igapäevaseid asju unes, teisi olendeid või ka esemeid, siis on loomulik, et me sama moodi, kui me näeme neid nägemuses, võime neile ka omistada seda sama hinge või animat, mis neil oli unenäos ja miks nad ei peaks siis tegelikkuses olema samuti oma hingega. Sõnaga, see on midagi vastandiku sellist, nagu on Richard Dawkins tänapäeval selliste animistlike või üldse religioosete uskumuste kohta väitnud, et nad on nagu mingi sellise silmanähtavuse või evidentsuse vastu. Tyler arvab pigem just, et see meeleline külg ja evidentsus, et see ongi tegelikult nende animistlike hinge kujutelmade eeldus. Sõnaga Tyleri jaoks siis see nii nimetatud primitiivne kultuur ei olnud irratsionaalne. Ta pidas seda selliseks evolutsiooniliselt nagu madalamaks või algastmeks, mingiks primitiivseks staadiumiks, aga ta ei olnud arvamisel, et see oleks kuidagi ebaloogiline või mõistuse vastane. Ta ei arvanud ka, et see on kuidagi empiiriliselt põhjendamatu. Ja sellele on nüüd siis tänapäeva kognitivistid juhtinud tähelepanu sellepärast, et tänapäeva kognitiivsel religiooni uurimusel on mõnesid sarnasusi Tyleri teooriaga. Nüüd siit edasi tuleb siis see vaimu mõiste, see spirit ise. See on just kui selle eelmise isikustatud põhjuse laiendus, et kui on minul ja asjadel hing, et siis võib olla ka mingeid selliseid hingi või vaime, mis otseselt ei olegi ühegi füüsilise isiku või füüsilise objektiga seotud, mis tegutsevad sõltumatult. Ja siis esimene variant, mida see põhjus võib seletada, on see, et nagu tajutakse esivanemate jätkuvat mõju või nende kohalolu. Inimesed surevad küll ära, aga ometigi me elame ikka, mälestus neist on alles ja nad on mingite lausa piltidena, võivad ilmuda meie silme, et võivad unenägudes meile ilmuda ja muidugi me teame nende lugusid, mäletame nende kohta palju, mäletame, mida nad rääkisid, kogu traditsioon, paljud oskused, teadmised on esivanematelt saadud. Ühesõnaga on olemas mingisugune esivanemate vaim, mis meie kultuuri jätkuvalt saadab. Mis sõna me kasutame? See on ikka spirit. Spirit. Selle pärast see spiritualism, mille ta hülgas teatava kahju tundega. Ja teine põhjus on siis muidugi haigus, et raske on aru saada, miks inimesed jäävad haigeks või kust see täpselt tuleb. Ja see haiguste niisugune teatav mistifitseerimine, see kestab tänapäeval edasi, et ma hakkasin seda pagana viirust nimetama, millest kogu aeg räägitakse. Aga see, et see muutub kuidagi isikustatuks ja mingiks selliseks imelikuks spirituaalseks jõuks, see toimub ka populaarkultuuris tänapäeval niivõrd kergesti, et ei saa kuidagi öelda, et selline primitiivne kultuur, millest Tyler räägib, oleks kadunud. Ja nüüd need asjad ka siis Tyler jaoks ei ole mõistuse vastased, vaid ta peab seda täitsa ratsionaalseks. Siit siis edasi üks kommentaar veel sellelt kognitivistilt, Jonathan Jongilt. Ta
arvab, et siis tänapäeva kognitiivteaduse ja Tyleri põhiline erinevus on muidugi see, et on muututud allergiliseks. Against the Whiggishness, ma ei tea, kuidas seda tõlkida, evident in Tyler's progressivism. Ühesõnaga... Viktoriaanliku ajastus jah, tunda vaata. Jah, no, jah, põhimõtteliselt sisuliselt see, et Tyler on siis kujutanud ette, et evolutsioon toimub mingis väga kindlas suunas. Ja kõik ühiskonnad peavad läbi tegema samasugused etapid. Sõnaga siis teatav niisugune teoloogia, et we hasten to add that there is no teleology involved. Sõnaga tänapäeva kognitiivteadus või tänapäeva evolutsionism üldse ei saa nagu sellisest ideest lähtuda, et kõik ühiskonnad areneksid samas suunas ja loomulikult ei saa loodusteadus tegelikult ka Darwinil polnud muidugi sellist teleoloogiat, aga millegi pärast, jah, 19. sajandil tekis see visa kalduvus, et kui Darwini evolutsionism kanti ühiskonnale üle, siis eeldati, et sellel on mingi üks kindel arengusuund. John rõhutab, et evolutsioon ei ole pöördumatu, is not irreversible. What counts is as fitness is not fixed. Ühesõnaga, siis kohastumine ei tähenda alati ühte ja seda sama. Nii nagu looduses, siis mõnedes olukordades on parem, kui meil on lõpused ja teistes oludes on parem, kui meil on kopsud. Samamoodi ka kultuuriliselt, et need arengud ja need vahendid, mida kasutatakse, sõltuvad siis konkreetse kultuuri, konkreetse ühiskonna vajadustest. So it is with cultural evolution, ütleb Chong, et muidu põhimõtteliselt Tyler täiesti sobiks ka tänapäeva kognitivistidele, aga jah, see teleoloogiline skeem, see lihtsalt ei tööta seletusena. Nüüd, et kuidas siis on selleni jõutud? Ma panin sellise, tegin väikase skeemi. No, ütleme, evolutsionismi puhul on niimoodi, et kõigepealt kaob sealt teleoloogia, siis sivilisatsioon ja barbaarsuse vastandus muutub küsitavaks. See toimub kuskil möödunud sajandi keskel, sellepärast, et no mitte ainult nüüd teise maailmasõja tõttu. Et muidugi pärast teist maailma sõda hakati palju rääkima siis meie enda kultuuri barbaarsusest ja nii edasi. Hiljem on olnud sellest veel rohkem põhjust rääkida, aga see ei ole ainus põhjus, peamine põhjus on ikkagi see, et antropoloogid on uurinud palju sügavamalt, palju arvukamaid kultuure ja on hakatud aru saama siis meile küllaltki kauget kultuuride sisemisest keerukusest. Ja see siis tekitabki paratamatult selle efekti, et kui nad ei ole primitiivsed, siis on ka imelik nimetada neid barbaarseks. Et tavaliselt muidugi sivilisatsioonideks peetakse hästi suuri kultuure ja sellised väikased hõimukultuurid, need ei lähe just kui sivilisatsioonina arvesse, aga samas neid ka barbaarseteks enam ei ole põhjust nimetada, sellepärast, et see kriteeriumide hulk on kasvanud. Kas tuli küsida, mis moodi see teleoloogia kaob? Mis selle taga? Ühesõnaga, evolutsionismist kaob teleoloogia selles mõttes, et lähenetakse siis ka kultuurilise evolutsionismi
puhul sellisele loodusteadusliku evolutsiooni käsitusele, sõnaga, et me ei saa eeldada, et kõik olendid areneksid selles suunas, et neil lõpuks oleks kaks kätt, kaks jalga, nina keset nägu ja niisugune peaaju nagu on meil ja nad räägiksid inimkeeli. Sõnaga füüsiline evolutsioon ei liigu selles suunas, vaid kõikidel liikidel on oma kohastumus ja nad selles mõttes on nagu ise enda keskkonnas on täiuslikud. Et millimallikas ei pea arenema teistsuguseks, kui ta juba on selleks, et oma keskkonnas väga hästi toime tulla. Või no, üks kõik, missugune teine olend, kes meist väga palju erineb, aga ei ole põhjust. No, see on mõnes mõttes teatava sellise vanema keskaegse mõtteviisi rudiment, kui kujutletakse, et olenditel on mingid sellised hierarhiad kõrgemast madalamani, aga keskajal muidugi ei arvatud, et see suur olemise ahel või the great chain of being, millest Arthur Lovejoy on kunagi rääkinud, et see tähendaks seda, et kõik teised olendid peaksid hakkama järjest enam jumala sarnaseks saama, kuna jumal on seal kõige tipus. Aga evolutsionismi puhul, kuna seal sees on see arengu motiiv, siis võib jääda selline mulje ja 19. sajandil niimoodi seda kujutleti, et meie, kuna meie sivilisatsioonis on olemas teadus ja see on kõige ratsionaalsem, siis järelikult teised peavad lihtsalt järele tulema. Aga sellest on nüüd loobutud, sest ei paista niimoodi olevat. Seal on üks põhjus veel, et on aru saadud, et kultuuri areng ei ole tingimata inimesele kasulik. Sõnaga me võime areneda ka mingis suunas, mis tegelikult on meile evolutsiooniliselt kahjulik. Ja siis see teleoloogia ega sivilisatsiooni ja barbaarsuse vastandus. Need näited on kus selgused põhjad evolutsioon kasulik? No, neid on väiksematest kultuuridest on ilmselt palju võib tuua, aga meie enda praegune sivilisatsioon on ka küllatki sellises kriitilises ja nagu kaksipidises seisus, et väga raske on öelda, et kas need arengud, mida 20. sajandil peeti kõige progressiivsemateks, et kas need lõppkokkuvõttes tulevad meile kasuks. Et see võib olla, muidugi esimesed kahtlused tekisid juba pärast teist maailmasõda, pärast neid Hiroshimat ja Nagasakit, eks ole, võib nagu küsida, et kas selline teaduse areng, mis viib nagu niisuguste destruktiivsete võimalusteni, kas see on tegelikult liigile kasulik või kahjulik. Ja sellest 20. sajandi teisel poolel väga palju arutleti, sest oli võimalus, et võiks tõesti puhkeda konflikt. No, see on ka praegu võimalik, et võib puhkeda konflikt, kus siis kõiki neid võimalusi kasutatakse, aga see võib lõppeda halvasti. Ja on palju teisi asju, mis siis nagu areng kulgeb ühes suunas väga kiiresti ja hästi, aga lõppkokkuvõttes see võib anda tagasi löögi. Võib näiteks seda, et kas väga valmitele ministeerima vaja? No, jah, neid väikseid pisikesi asju ja mitte ainult lääne kultuurist igalt poolt. No, üks tüüpiline näide on see lihavõtte saare kultuur, kus no, see on selline mingi ökoloogiline klassika, kus inimesed suhteliselt eraldatud tingimustes hävitasid ise enda looduskeskkonna ja lõpuks see kultuur suri välja. No, tegelikult mingi ajavahemiku jooksul seal oli kindlasti õitseng ja kõik läks väga hästi. Aina paremini ja paremini, kuni selgus, et ressursid ammenduvad. Meie kultuur ilmselt see praegu ei jahvarda, et pigem, mis tänapäevast seda nii nimetatud lääne tsivilisatsiooni, ta ei ole ammugi enam lääne tsivilisatsioon, aga tänapäeva tehnoloogilist
tsivilisatsioon jähvardab, on see, et ressursid ei lõppe ja siis ei tea, mis saab. Et nüüd ma lähen natuke edasi. See Tayloori kuju nüüd vaikselt tuhmub sellepärast, et tekivad antropoloogias uued arengud ja kas te ehk teate, kes on see tegelane antropoloogid teaksid. Ja see ei ole Nietzsche. Ja Vuntsi jääb väheks natuke. Vuntsi jääb natuke väheks. Ta on ka oma jagu noorem, kuigi osalt oli ta veel Nietzsche kaasaegne. See on Franz Boas, Ameerika kultuurantropoloogia rajaja. Kuidas? Kas ta on Foorum teatri looja? Ei. Lõputud... Ei, ei, ei. Boas. Ei. Boas, ei, neid Boaseid võib olla veel. Okay. Et ta oli Saksa päritolu ja tegelikult minu mõelest ta oli noorest peast hoopis tegeles füüsikaga. Ja. Aga siis Ameerikasse minnes ta läks antropoloogia alale üle ja no, temaga seotakse suures osas kogu Ameerika kultuurantropoloogia hilisemat arengut, näiteks see kultuuriareaalide teooria, mis on täna päevani nagu suuremate jaotuste aluseks. See on Boaselt. Boase koolkond oli niivõrd võimas, et no, põhimõtteliselt ka hilisem Euroopa antropoloogia on näiteks Levi-Straussi kaudu sellest niivõrd mõjutatud, et no, paratamatult Taylor jääb nagu kahvatuks selle... Ja? Sa oled siin kaks üpäris mitte korda käinud antropoloogia ja kultuurantropoloogia, sa oleksid nii hea ja hästi lühidalt, et mis nende kahe erinevused? No. No. Aga ma kohe tulen selle juurde. Sõnaga, et Boasega seostub selline mõiste nagu kultuuri relativism. See ongi nüüd siis see põhjus, mille pärast me tänapäeval kõneleme kultuuridest, et enne Boast tegelikult ikkagi kõneleti ainult kultuurist kui niisugusest ja Taylor, nagu te märkasite, kõneles rassidest. Et põhimõtteliselt see, mida tänapäeval peame kultuuride paljususeks erinevateks kultuurideks, Taylor ajal veel peeti seda erinevate rasside erinevusteks. Nüüd kultuuri relativism tähendab siis seda Boasel, kes oli evolutsionismi suhtes väga kriitiline, aga samas ka ise tegelikult evolutsionist. Sõnaga üks tema põhiteese on, et iga kultuur on ise eneses ühtne ja täiuslik. See siis läheb sellise darwinistliku loodusnägemuse juurde tagasi, kui mingi kultuur on juba teatavate kohastumusteni jõudnud, teatavate tulemusteni tuleb oma keskkonnas suurepäraselt toime, siis on ta sisemine ühtsus saavutatud ja ta teatud mõttes ta ei vaja midagi muud. Et ta ei pea muutuma teistsuguseks kultuuriks, seda tähendab, et ta on siis täiuslik. Et siin on muidugi see väike konks, et kõik need kultuurid, ka need, mida Boas uuris, on ju kogu aeg olnud muutumises ja me ei saa eeldada, et ka sellised nii nimetatud primitiivsed või siis noh, meist väga kauged, väga erinevad kultuurid, et nad kuidagi seisaksid paigal. Et kuigi sellel hetkel, kui antropoloog sinna jõuab, tehakse niisugune suur ülesvõtte ja tundub, et vaat sellised on nad alati olnud, nad ise arvavad ka nii, aga tegelikult see ei pruugi nii olla ja eriti muidugi see hetk, kus antropoloog tuleb, võib olla juba hetk, kus mingi väike ühiskond, väike kultuur on lääne kultuurist või mingist teisest suuremast kultuurist niivõrd palju mõjutatud, et ta on hästi aktiivses teisenemise protsessis. Sõnaga, see on nüüd siin siis üks selline moment,
mis võib puhase kultuurielatismi puhul jääda tähele panuta. Noh, kultuurielatism ise tänapäeval seda mõistet kuidagi väga palju, ma ütleks, et demoniseeritud, jah, on umbes nagu samastatud see sellega, mille kohta peaks tegelikult kasutada mõistet nihilism. No umbes sellisest tähendusest, nagu Nietzsche seda ükskord oma märkmetest defineeris, et nihilism on inimese seisund, kes veereb keskmest välja X suunas. Et, aga tänapäeval, jah, tänapäeval tihti kasutatakse kultuurirelativismi nagu selles tähenduses, aga see ei ole see. Et antropoloogiliselt, siis kultuuri antropoloogiliselt just kultuurirelativism tähendab enne kõike, et kultuurid on iseenesest ühtsed ja täiuslikud ja teiseks, et siis antropoloogi jaoks kultuuri tuleb kirjeldada nõnda, nagu kultuurikandjad seda ise tajuvad. Vaat see on nüüd väga niisugune range nõudmine, see on väga keeruline ja noh, see on midagi sellist, mis näiteks Tyler jaoks ei olnud võimalik, sest Tyleri ajastu oli ikkagi enne kõike selline nii nimetatud kabineti teadlaste ajastu. Ka teine tolle aja tuntuiv antropoloog Fraser oli kabineti teadlane, aga just siis, kui tuli selline puhase tüüpi uutlaadi kultuuri antropoloogia, siis need kabineti teadused läksid moest, et ikkagi hakati lugu pidama ainult välitöödest. Ja need välitööde kriteeriumid läksid järjest rangemaks, et alguses lihtsalt eeldati, et antropoloog käib ise kohal, räägib inimestega mingi tõlgi vahendusel, teeb märkmeid ja nii edasi. Aga 20. sajandi teisel poolel oli ikkagi juba nõnda, et antropoloog peab elama koos selle rühmaga, keda ta uurib, peab õppima ära keele, peab noh, tõsiselt sellesse kultuuri sisse elama, hakkama aru saama, mismoodi need inimesed mõtlevad ja siis võib ta hakata seda kultuuri kirjeldama, muidu see ei ole professionaalne. Aga jah, niisugune see nõue tuleb juba puhaselt üle eelmisest sajandi vahetusest. Nüüd kuskil 20. sajandit teisel poolel hakkab vaikselt see puhase figuur ikkagi ka tuhmuma, kuigi tema õpilased väga palju mõjutavad ja tekib selline uut tüüpi antropoloogia, kas keegi teab, kes see on? Muidugi noorepõlve pilt, et ilmselt ühel hetki kui Straussi pilt tulema. Levi Strauss, jah. Muidugi, jah. See on Levi Strauss, ta on lihtsalt, ta ei ole siin veel 30-nägi. See on kuskil... Ta on siin juba seal. Jah. Kolmekümnendatel aastatel tehtud Amazonias. Et Levi Strauss, kes muidugi ei olnud suur välitööde tegija. Aga noorena ta siiski Brasiilias käis kahel ekspeditsioonil ja veetis siis mõlemal korral mitu kuud Amazonia põlis metsas ja isegi väga väikeste rahvastega oli tal kokkupuuteid. Ühtegi keelt, kohaliku keelt ta päris ära ei õppinud, aga osaliselt siiski tal oli seal huvitavaid kogemusi, neid ta on kirjeldanud raamatus Nukker Troopika, mis on eesti keeles olemas. Levi Strauss on üldse täitsa nagu piisavalt hästi eesti keelde tõlgitud kuskil viimase 10 aasta jooksul. Ma küsisin su käest, kas saati sellest, et kus sa alustaksid Levi Straussiga tutvumist, kes pole lugenud? Jah, ma soovitasin Nukrat Troopikat sellepärast, et see on, no see on ühtaegu professionaalne ja samas ka populaarne raamat, et ta on korraga mõlemat. Nukker Troopika, Tristropik. See oli tegelikult ka tema üks debüüte, et enne seda oli tal ainult üks niisugune akadeemiline käsitlus ilmunud. Nüüd siis 50. aastatel ta peab
loengu Rass ja ajalugu. See puudutab seda kultuurirelativismi edasist arengut, kus ta käib välja idee, see on UNESCO's peetud loeng, et tsivilisatsioonid, suured tsivilisatsioonid sünnivadki kultuuride koostööst. Noh, see on ise enesest väga lihtne idee, aga see on midagi sellist, mida alati omaks ei võeta, eriti, noh, ütleme, et eriti sellise suure koloniaal ideoloogiaga see ei ole kooskõlas, aga teisest küljest me teame, et tänapäeval kõige rohkem avaldavadki maailmas kultuurilist mõju just sellised riigid ja rahvad, mis koosnevad väga niisugusest kirjust multietnilisest kompotist, noh, eriti muidugi Põhja-Ameerika, kus on tõeline selline kultuuride rasside kogu see tänapäeva rahvastik koosneb sisserändajate järel tulijatest ja sellest kokkusaamisest, sellest hõõrdumisest, mis seal on väga palju uut tekkinud, aga Levi-Strauss arvab, et niimoodi on alati olnud sõnaga, et väiksemad kultuurid annavadki üksteisele edasi teadmisi, igasuguseid võimalusi kasvatavad ja siis sellest sünnivad sivilisatsioonid. See on nüüd just kui teatav vaste siis sellele Boase teesile, et iga kultuur on iseenäses ühtne ja täiuslik, aga nüüd Levi-Strauss eeldab ka seda, et need väiksed kultuurid võivad kokku saada mingis suuremas sivilisatsioonis. See tähendab, ta ei eelda, et tingimata see kõik peaks nii jääma, aga teisest küljest ta arvab, et väikesi kultuure peab kaitsma. Sõnaga 20. sajandi keskel on juba see aru saam. Boas muidugi oleks ka tahtnud väikesi kultuure ja keeli kaitsta, aga ta ilmselt talle tundus, et see on võimatu. Et ta arvas, et lihtsalt peavad antropoloogid tegema tööd, et võimalikult palju üles kirjutada, võimalikult palju säilitada, et ega see asi niimoodi ei jää. Nüüd Levi-Straussil on 50. aastate alguses veel niisugune optimism, et on võimalik. Ja UNESCO muidugi ongi seda teed vaikselt läinud, on püüdnud levitada ja arendada seda ideed, et väikesi kultuure võib kaitsta. No, tänapäeval isegi Eestis setu kultuur on UNESCO kaitse all ja mitmesuguseid objekte on UNESCO kaitse all. See pärandi ja pärimuse hoidmise ja säilitamise idee on möödunud sajandi teisel poolel järjest kasvanud. Ja nüüd teine moment, see on nüüd puudutab seda kultuuride kirjeldamist ja hindamist. Ta arvab seal seda, et kultuuride progressiivsuse hindamine sõltub sellest, kus vaataja ise asub. Et see on umbes nii, et kui me sõidame ühes rongis ja teine rong sõidab meist mööda, siis me võime jah öelda, et nemad liiguvad kiiremini, sest nad liiguvad samas suunas. Aga kui keegi, noh, näiteks kaameli karavan, me näeme kuskil kauguses liigub hoopis mingis muus suunas, siis sealt rongist vaadates tundub, et nad ei jõua ajati kuhugi ja üldse, mis asja nad sinna lähevad. Aga nende seisukohast on samamoodi rongiga. Nad ei saa aru, kuhu see rong kihutab ja milleks. Sõnaga, et see edenemine on ise suhteline ja see, et kas mingi kultuur nagu muutub paremaks või halvemaks, seda jah, väljast poolt hinnates see tulemus sõltub sellest, kus me oleme. Kuigi muidugi on loomulikult ka kultuuri enese sees seda võimalik hinnata ja tihti peale on siis ka erinevaid arvamusi kultuuri enese kandjate seas, et kas
kas meie kultuur edeneb või käib alla või mida suurem tsivilisatsioon, seda rohkem neid variante. Et siin on üks tsitaat. Iga kord, kui meil tekib kiusatus nimetada mõnda inimkultuuri inertseks või statsionaarseks, peaksime seega mõtlema, kas näiline paigal seis ei tulene mitte meie enda teadmatusest selle kultuuri tegelike huvide kohta ja kas see kultuur, mille kriteeriumid on meie omadest erinevad, pole meie suhtes samasuguse illusiooni ohver. Ühesõnaga, siin on tegelikult teatav perspektivismi moment on juba olemas. See tsitaat on nüüd eestikeelsest tõlkest, mis on ilmunud 2010. Paljud poliitikud pole seda laudust lugema? No kindlasti mitte. Vladimir Putin näiteks ei ole seda lugenud. Ja, no, aasta kümne kuskil. Jah. Aga mis lohtusetult? Mis selle teoks on seal, kui oligi rassi ajalugu? Rassi ajalugu, jah. Eesti keeles on ta ilmunud koos ühe hilisema loenguga rassi ja kultuur. See rassi ja kultuur on nagu, see on mõnevõrra pessimistlikum. Et Levis Stross hiljem muutus järjest pessimistlikumaks ja oma elu lõpus ta ei tahtnud enam üldse kaasaegset maailma hinnata, sest ta ütles, et vanadel inimestel polevat mõtet seda teha, sellepärast, et kui sa oled juba üle 90 aasta vana, siis tundub, et noh, kõik niikuinii käib ainult alla ja kõik muutub sellisel viisil, millel ei ole mingit mõtet. Sõnaga ta ei tahtnud oma seisukohta väljendada. Aga ilmselt ta siis ei olnud rahul oma ümbritseva kultuuriga, aga noorena ta oli muidugi selline reibas ja optimistlik. Kas sa tead nad 90 aastast, kes on näkud risti ettele? Jah, ei, ma tegelikult tean, et on Tartus üks inimene, kes käib kõikidel kirjandusõhtutel esitlustel ja ta nimi on Kalju Konsin ja armastab väga esineda ja ta näeb hästi niisugune nooruslik välja, aga ta on 91-aastane. Ja kuigi, noh, ma ei ole aru saanud, kui vastuvõtlik ta on, et ta räägib ikkagi natuke sarnastest asjadest. Nõnda, et nüüd tulen ka siit strukturalismist ära. Enne seda veel toon välja ühe olulise momenti Levi-Strossi juures. Et Levi-Strauss oli sellise puhasliku kultuuri relativismi järgija, aga strukturalistina mitte evolutsionist. Ometi tema jaoks see kultuuri mõiste ühel hetkel muutus väga problemaatiliseks. Ja eriti siis sellepärast, et tal tekis küsimus, kuidas kultuur tegelikult antropoloogiliselt suhtub loodusesse. Ja eriti siis kõik need väiksemad rahvad, keda tema oli uurinud, ja, et kuidas nemad, nende jaoks see kultuuri ja looduse vaheline piir, kust see üldse kulgeb. See on muidugi, ja, ilmselt seotud sellega, et strukturalistide jaoks kõik sellised binaarsed oppositsioonid, sellised kahe liikme vastandused on olnud alati kõige tähtsamad. Levi-Strauss ise alustas ju sellest, et oma totemismi käsitluses, kus ta totemismi mõistest tegelikult loobus, aga ta tõi siis sisse sellise idee, et kultuuri ja looduse erinevus peaks tekkima. Vabandust, see oli tema sugulussuhete uurimuses. Ja, et see peaks tekkima siis, kui tekib kultuuriliselt incesti keeld. Sõnaga, kui verepilastus enam ei
ei ole aktsepteeritav, et siis on üle mindud kultuuri ja loodusest just kui lahku löödud. Seda ta ei hakka piiriks. Jah, seda ta alguses pidas piiriks, aga hiljem muidugi tal tekkisid selles asjas kõhklused ja palju on ka kritiseeritud, sest esiteks see incesti keeld ei ole kõikides kultuurides ühesugune, teiseks väga sarnaseid fenomene on ka loomade seas. Sõnaga, see ei pruugi nagu olla just see kultuuri ja looduse erinevus ja siis ta pühendaski oma elust kuskil, mis oli 8 aastat vähemalt ühe raamatusarja kirjutamisele. No, jah, 7-8 aastat, mille nimi on mütoloogikad, mitoloogik, seda nüüd eesti keeles ei ole, kus ta püüab siis erinevatest müütidest välja peilida seda, kuidas ikkagi nende erinevate rahvaste jaoks see kultuuri ja looduse erinevus on tekkinud. No, siin on see tuntud, mis on Le Cru, Le Cui, siis toores ja keedetud, siis laua kommete päritolu, veel meest süteni, alasti inimene. Neid raamatuid ei ole tõlgitud, aga võib öelda, et see on nüüd niisugune möödunud seandi antropoloogia kõige lummavam läbi kukkunud projekt, et mitu tuhat lehekülge, need on kõik sellised massiivsed köited tihedas kirjas, äärmiselt huvitavaid ja eroteeritud müüdi käsitlusi, kust ikkagi lõpuks ei tule välja see, et kuidas siis see kultuuri ja looduse erinevus päriselt tekib. Ja no ilmselt talle väga meeldis seda kirjutada, tema hilisemast intervjuust ma olen lugenud, et ja Levi-Strauss armastas väga Wagnerit ja siis ta igal hommikul jälle pani ooperi peale ja asus tööle ja niimoodi sellise Wagneristliku kõmina saatel valmisid ja just eksalteeritult need võimsad müüdi käsitlused. Kui ma kirjutan konspekti, et kirjutatud Wagneristliku kõmina saatel, siis ma... No, jah, võib ka nii, jah. Et see on, kuidas mina seda ette kujutan. 60. aastatel, ja ma ei tea, milline see helitehnika tollal oli, aga ma arvan, et ikkagi juba päris hea võimendus oli olemas. Nõndaks. Nüüd siis ikkagi ka Levi-Strauss hakkab tuhmava sellepärast, et edasi liikudes ilmub üks tema õpilane. Ma tüürin nüüd vaikselt selle loengu siis teise kolmandiku poole, kus nagu animismi tänapäevase vormi või tänapäevase antropoloogilise kuju juurde tahaks jõuda. Et see vahe etapp siis Taylorist siiani oli see aeg, kus Taylori tüüpi antropoloogia läks moest ja nagu te isegi nüüd aru saate, et evolutsionismi mõiste ise evolutsionistlik antropoloogia muutus niivõrd palju, et Taylor paratamatult pidi moest välja minema ja koos sellega muidugi ka tema mõisted, seda animismi mõisted kasutati järjest vähem, järjest suuremate reservatsioonidega. Lihtsalt sellepärast, et kaua aega tundus, et niisugune Taylori kabineti antropoloogia lohiseb sellega kaasa. Levi-Strauss ei kasutanud seda vist peaaegu üldse. Aga nüüd üks Levi-Straussi õpilane, Philippe Descolas, kes samuti oli tükk aega
Amazonias, aga hoopis teisel ajal 70. aastate keskel. Ta muide ei tahtnud sinna alguses ise üldse minna. Et tal oli ettekujutus, et Amazonias on kõik juba nii läbi uuritud, juba Levi Strauss, tema õpetaja käis seal, et noh, mida seal enam teha. Ta tahtis minna alguses Mehikosse, aga seal millegi pärast ikkagi ei sobinud talle ja siis ta saadeti Amazoniasse ja tuli välja, et see ettekujutus oli täiesti vale. Isegi täna päeval Amazonias on veel nii palju läbi uurimata alasid, läbi uurimata väike kultuure, et põhimõtteliselt võib antropoloog sinna ka praegu minna. Noh, kui just metsa põlengu sisse ei jää, jah. Aga et Amazonias oleks veel nii mõndagi teha. Ja Descola siis hakkas elama ühe rahva juures, kellel on umbes niisugused elamud. See ei ole muidugi Descola tehtud pilt, vaid hilisem, ilmselt üsna tänapäevane. Ja sellised suured hooned, kus siis käiakse koos söömas ja pidutsemas, nõu pidamas. Ajuarid, ilmselt sellest sõnast on ka mingi Eesti pärastatud versioon, aga ma eriti ei ole tahtnud neid kasutada, sest siis on suhteliselt raske googeldada ja raske leida kuskilt teadmikest. See on võttes ka laan jah? Jah, et ta on praegu vist umbes 70, jah. Ja Descolal siis tekkis see sama kultuuri ja looduse küsimus, mille ta oma õpetajalt oli kaasa saanud. Ta läks sellise eeldusega Ajuaride juurde, et kuskil peab olema nende kultuuris see pidepunkt, kus saab näha, kust loodus ja kultuuri vaheline piir kulgeb. Nüüd seal elades, siis keset loodust enda arvates ja ometi inimeste külas, inimeste kultuuri keskel. See lähte eeldus hakkas tale tunduma järjest nagu problemaatilisem. Ja asi oli siis selles, et see looduse mõiste, et ta ei suutnud selgeks teha Ajuaridele, mis asi see on. Et kultuur loomulikult, kõik said aru, mida ta seal uurib, et ta uurib nende kombeid ja nende lugusid ja kuidas nad metsas käivad. Ja, et kultuuri polnud vaja Ajuaridele selgitada, aga mis on loodus? Et sellist sõna neil ei olnud. Ja ka see mõiste, mida enam Descola üritas seda selgeks teha, seda vähem Ajuarid sellest aru said. Sõnaga tuli siis välja, et enda arvates ta oleks loodusrahva juurde, aga neil loodusrahvastel ei ole tegelikult loodust. Et neil on ainult kultuur. Ja milles siis see küsimus on? Kui ta sealt tagasi tuli, siis ta hakkas vaikselt pilti nagu kokku panema ja kõigepealt selle küsimuse lahendus hakkas koitma niisuguse hüpoteesiga, et ta oli märganud, et Ajuari mehed suhtavad oma jahiloomadesse nagu naise vendadesse. Näeludesse, olemas eesti keeles, ja loomade kaitsevaimudesse nagu oma äiadesse. Ja Ajuari naised suhtusid taimedesse nagu oma lastesse. Et nagu mingid sugulussuhted just kui kanti üle sellele ümbritsevale keskkonnale. Ja siit siis tuleneb selline järeldus, et ühiskondlikud suhted kantakse üle suhetele loomade ja taimedega. See tähendab siis, kultuur kantakse üle loodusele. Et niimoodi nagu võiks
olla. See on samamoodi nagu suurtes teoloogilistes süsteemides, suurtes mütoloogiates kantakse inimeste ühiskonna suhted üle taevastele või jumalikele suhetele. Et selline peegelpilt on põhimõtteliselt võimalik. Aga nüüd suheldes mõned oma kolleegidega, ta ise on nimetanud Tim Ingoldit ja siis Brasiilia antropoloogi Viveiros de Castrot. Temast tuleb veel pärast meil siin juttu selles kolmandikus. Ta hakkas aru saama, et see tema hüpotees ei pea vist paika, sellepärast, et kui kultuur kantaks üle loodusele, siis peaks ikkagi olema see looduse mõiste asjuaridel, aga seda ju ei olnud ja Descola tahtis just leida lahendust, kuidas nagu sellest looduse mõistest lahti saada ja sellest kultuuri ja looduse vastandusest. Ühesõnaga jälle see loodus rikub asja ära ja see järeldus on osutanud siis kahtlaseks. Nüüd 90-ndate alguses sarnaste probleemidega tegeles ka üks teine antropoloogia teadusloolane. Kas te teda tunnete? Et võibolla midagi reedab see, mis siin peas on. Kuidas prantsuse keeles kõlab Eiffeli torn? Tour de Fell. Ja tour on la tour. Sõnaga tegemist on siis Bruno Latouriga. Ja ta avaldas sellise raamatu. Ja nüüd ta nimi on siin nii halvasti näha. Et ma ei arvestanud ja ekraani suurusega. See on eesti keelde ka tõlgitud. Siis me pole kunagi olnud modernsed. 1994. Ja, et 2014 Antti Saare tõlge essee sümmeetrilisest antropoloogiast. Ja tal on seal sellised väited. Kui mängu tuleb loodus, ilma et seda ühegi konkreetse kultuuriga seostataks, võetakse kohe maid salaja tarvitusele kolmas teatava universalismi mudel, mida mina nimetan partikulaarseks. Selline on Levi-Strauss, kes eristab lääne ühiskonda, mis loodusele ligi pääseb, ning seda loodust ennast, mida meie ühiskond just kui imeväel tunneb. Sõnaga, Latour on siis arvamisel, et see meie arusaam loodusest on tegelikult, noh, nagu ütleksid analüütilised filosoofid või ka Derrida, et see on metafüüsiline eeldus. Me eeldame, et on olemas mingi looduse tervik ja meie tsivilisatsioonile on siis teatava ilmutusena tekkinud juurde pääs sellele looduse tervikule kuidagi otse. Et teised on pääsenud sellele ligi ainult kaudselt ja saanud sellest mingeid selliseid moonutatud pilte. Aga meil on see universaalne ligipääs, sellepärast nimetab partikulaarseks universalismiks Latour seda, et tegelikult on ju meil ainult üks kultuur, nagu kõik teisedki kultuurid, aga me oleme arvamisel, et meie kultuurile on omale see universaalsus, mida teistel ei ole. Kusagil meie ühiskondades ja üksnes meie ühiskondades on ilmsiks tulnud enne olematu transcendentsus. Loodus sellisena, nagu ta on. Mitte inimlikuna, vahel ka ebainimlikuna, kuid alati ekstra inimlikuna. Meie oleme ainsad, kes näevad absoluutset erinevust looduse ja kultuuri vahel ning teaduse ja ühiskonna vahel. Et seda ta väidab siis tegelikult
küll teadusloolises uurimuses, aga see puudutab nüüd otseselt antropoloogiat, et tegelikult Latour siis läheneb antropoloogiliselt meie oma kultuurile ja isegi lääne ühiskonna teadusele. Veel üks tsitaat. Meie lääne inimesed ei saa olla kultuur teiste kultuuride seas, kuna meie mobiliseerime ka looduse. Ja mitte nii, nagu seda teevad teised ühiskonnad, kes mobiliseerivad pelgalt looduse kuvandi või sümbolilised esindused, vaid meie mobiliseerime looduse sellisena, nagu see on, või vähemalt sellisena, nagu seda tunnevad teadused. Teadused, mis ise jäävad tagaplaanile, uurimata ja uurimatuks. Sõnaga Latour siis juhib tähelepanu ka sellele, et teadused küll uurivad kogu maailma eriti loodust, mis on meile ainsana selle partikulaarse universalismi järgi ligi pääsetav, aga nende endi staatus jääb mitte ainult et hämaraks, vaid täieliku pimedusse. Mis asi see teadus on? Kuidas see meile on osaks langenud sellise taevase ilmutusena või nägemusena? See jääb selgusetuks. Et ilmselt nüüd ka need Latouri arutlused on Descolade siis mõjutanud sellel, kui ta vaevles selle probleemiga, et mille pärast siis neil nii nimetatud loodusrahvastel loodust ei ole. Ta kogus muidugi järjest rohkem materjali, samuti nagu Levi Strauss läks hiljem üle kabineti teadusele muidugi Descolade samuti, et ta hakkas lihtsalt läbi töötama väga palju teiste antropoloogide töid, et jõuda mingi uue hüpoteesini ja lõpuks ta selleni on ka jõudnud. Et siis aastal 2006 ilmub talt raamat Par de la nature et culture, teispool loodust ja kultuuri ja siin on välja pakutud selline ontoloogiline hüpotees, et see on nüüd selles suhtes, see raamat on tõeline T-tähis, et siit saab alguse antropoloogiasse ontoloogiline pööre, millest on hiljem väga palju räägitud ja mis vaikselt isegi jõuab juba Eesti etnoloogiasse kuigi hästi niimoodi hiilivalt. Selle algus on siis natuke sellise ulmeromaani moodi. Kujutleme tulnukat, kes on maa peal esmakordselt ja hakkab mõtestama oma suhet olemasolevaga. Sõnaga, keegi, kes ei ole ei lääne kultuurist ega ida kultuurist, mingist väiksest ega suurest kultuurist, lihtsalt ta on äkki siia kukkunud. Nüüd ta märkab siis, et kõikidel asjadel on olemas teatav füüsiline kest ja sellele vastandub nende sisemus, mida me ei näe, kui me just asja lahti ei võta. Et on nagu mingi väline füüsiline pool ja siis selline sisemine interioriteet, midagi nähtamatult. Ja see on nüüd Descolade arvates esimene universaal, mida tuntakse kõigis kultuurides. See Levi Straussi kultuuri ja looduse erinevus, see ei ole universaal. Seda tunneb tegelikult ainult meie tsivilisatsioon. Aga seda, et on mingi välimus ja sisemus, mingisugune kest ja mingi süda, see arusaab on igal pool olemas. Nüüd sellest... Ja. Kontrolli igast, mis ma aru saan, see on põhimõtteliselt, et Descolade ütleb, et see on kõikidele kultuuridele... Jah, sisu ja kesta, ta ütleb envelop selle kohta, ümbris või kest, ja ütleb ka fisikalitee, füüsikalisus või kehalisus. Jah, et ei ole leitud sellist kultuuri, kus millegi sisu ja välist vormi või kesta ei eristataks. Ja... Siit ta siis tuletab neli
võimalikku ontoloogiat. Ta nimetab neid ka identifikatsiooni moodusteks, mood de identifikatsioon. Ta on need sellised tabeline välja toonud, ma võtsin mitte sealt raamatust, vaid ingliskeelse versiooni. See on muidugi, ta jah, hästi ei näe sealt kaugelt, aga ma seletan siis, et siin on siis neli varianti. Animism, totemism, analogism ja naturalism. Ma kohe seletan neid lähemalt, aga siin on üldine skeem, et ühel juhul siis animismi puhul ta väidab, et need sisemused, asjade ja olendite sisemused on pidevussuhtes. Continuité või continuity ingliskeeles. Samal ajal kui füüsikalised kestad on pidevusetud. Nende vahel pole seost. Sellele vastandub naturalism, siis meie praegune selline läänelik teaduslik maailmavaade, kus füüsikaline maailm, kehaline maailm on täielikus pidevussuhtes. Isegi, jah, noh, nii nagu kunagi öeldi, Darwini jälgedes inimene põlvneb ahvist ja et kõik liigid oma vahel on füüsiliselt seotud. Kogu füüsikaline maailm on sellises absoluutses pidevussuhtes, aga samas need sisemused, interioriteedid ei ole. Et meie need mõtted, mis meil peas on, need teooriad, nägemused, kõik see, mida võib nimetada vaimuks või hingeks, see peab suhtlema niisuguste kaudsete, keeruliste kanalite kaudu teiste omasugustega ja loodusel üldiselt polegi mingisugust hinge ega vaimu. Seal ei ole mingit niisugust sisu. Et kui seal on mingi sisu, siis see on hoopis teistsugune. Ühesõnaga, need interioriteedid on täiesti pidevusetud. Siia juurde tuleb siis veel, mida ta nimetab analogismiks, kus nii hästi sisemused kui need füüsilised kestad, kõik on diskreetsed pidevusetud. Selline on nüüd meile tuntud paljude vanade tsivilisatsioonide ontoloogia, ka Euroopa keskaeg, antiik, vana Hiina, vana India, asteekide mõtlemine, vana Egiptus. Ja lõpuks totemism, see on nüüd midagi niisugust. Ta võtan selle mõiste ka, ütleb, et naturalism, teame, kust see mõiste on üle võetud. Animism, ma rääkisin, kust see on üle võetud. Analogism on tema enda leiutatud, neologism. Ja totemism, see on nüüd see mõiste, mille Levi-Strauss kunagi lammutas ja maha kandis, aga ta võtab selle uuesti kasutusele. See on põhiliselt siis Austraalias on leitud sellist kosmoloogiat, kus siis nii hästi sisemused kui füüsilised kestad on pidevussuhtes. Et meil on raske seda ette kujutada. Et neid teisi kolme me kõike suudame ette kujutada, aga seda Austraalia arusaama on suhteliselt raske. Ma seletan seda natukene nüüd lähemalt üle, et see totemism selle kohta võib ka öelda nii, et olendite ja asjade sisemistele sarnasustele vastavad välised sarnasused. See tähendab näiteks seda, et on, kui on olemas kängurud ja on olemas need tuukanid ja kes need väiksed koerakased seal Austraalias on? Tingod, jah. Et siis on olemas ka vastavad inimesed, känguru inimesed, tuukan inimesed ja tingo inimesed. Ja neil on mingid välised sarnasused ka ja neile vastab selline sisemiste sarnasuste rida, tekivad nagu sellised tootemid tulbad, siis on olemas ka vastavad taimed, putukad,
ja on olemas ka vastavad võimalikud sellised müütilised traditsioonid, müütilised olendid, mis kuuluvad sellesse tootemirühma, on olemas hõimud ja hõimupooled, mis kuuluvad erinevatesse tootemirühmadesse. Ühesõnaga, kogu olemasolev maailm liigendatakse siis niisugustesse rühmadesse, kus välised ja sisemised sarnasused on justkui omavahel seotud. Aga samas need rühmad ise omavahel muidugi ei ole, et nad peavad suhtlema kaudselt. See on nüüd mõlemad pidevused, nii välise kui sisemised. Jah, et nii väline kui sisemine on olemas, aga ainult selle tootemirühma sees, et mitte nagu väljapoole. Et väljapoole ikkagi on tegelikult pidevusetu see suhe. Anna mulle palun veel uuesti tootemirühma. No ma ühesõnaga, et on känguru, tingo, tuukan ja no, seal võib veel olla. Ja et sellesse rühma siis kuuluvad inimesed, loomad, taimed, putukad, igasugused vaimud. Jah, kõik põhimõtteliselt ühte tootemirühma. Ja et kui ma lähen kodust välja, siis ma võin kohtuda nagu enda rühma kuuluvate inimeste, loomade, taimedega ja nii edasi, aga ka mingisse teise rühma kuuluvatega. Ja kui ma kohtun teise rühma kuuluvatega, siis ma pean käituma hoopis teistmoodi, sest nad ei saa minust aru. Kui ma nagu suhtlen enda rühma olenditega, siis on kõik väga lihtne, aga teiste puhul läheb kohe asi keeruliseks. Et sa nagu alguses peale sündist saadikul, et tuukad inimene. Jah, jah. Ja kui räägid, et ka minu inimesed, me kasutame sellest asja, võib-olla me peaksime ka mõtlema meie kui tuukanideks või tingolme, ma ei tea, mis see praegu tuli mõte. Ja no põhimõtteliselt on see võimalik, aga jah, üldiselt, no, mis konkreetselt Eesti kultuuri puudutab, siis meil nagu selliseid eeldusi ei ole. Et muidu kõik need teised kolm ontoloogiat, siis analogism, animism ja naturalism, mõlemad on meie jaoks olemas või kõik on olemas. Ja me kõiki natukene juba tunneme ja meie kultuuris on selle substraat on nagu olemas. Aga totemism on see, mis lihtsalt ei ole omane. Siis täit omane ongi Austraalia aborigeenidele. Jah, Austraalia aborigeenidele. Et nüüd analogism. Algul Descola arvas, et animismi kõige otsesem vaste ongi analogism. Siis niisugune maailmapilt, mis meie jaoks seotustub enne kõike antiigi ja keskajaga või siis Hiina ja India kultuuridega. See on siis nõnda, et olendite ja asjade välistele erinevustele vastavad ka sisemised erinevused. See on täiesti selline diskreetne maailm, kus siis on võimalik, ja ma juba nimetasin see, mida Arthur Lovejoy nimetas The Great Chain of Being, suur olemise ahel, et alates siis jumalast inglitest inimesteni, igasuguste loomade, taimede, putukateni ja nii edasi. Kõik need välised erinevused, mis neil on, need väljendavad ka mingisugust sisemist erinevust. Aga nende omavaheline kommunikatsioon on väga keeruline, sellist puhast sisemist kommunikatsiooni ei olegi. See on võimalik ainult looja kaudu, sest looja on nad kõik teinud. Looja teab, miks nad sellised on, aga meie ei saa seda kunagi päriselt teada. Sellepärast ka kogu keskaegne teadus, ma ei saa öelda, et seda poleks olnud, aga see oli hoopis teistsugune, sest no, niisugust aru saama, nagu meil praegu on, et meil on juurdepääs loodusele otse, me lihtsalt läheme, lõhume selle lahti, vaatame, mis seal sees on. Et see oleks olnud nagu absurdne keskaja ja ka antiiksete inimeste jaoks sellepärast, et selle analogistliku ontoloogia järgi oli võimalik ainult ehitada selliseid suuri analoogsüsteeme. Sõnaga leida analoogiaid erinevate olendite vahel. No, umbes niimoodi, et kui mingi juurikas on inimese kujuline, siis järelikult see võib olla inimese jaoks universaalne ravim. Ja kui
noh, ütleme, et kui Kreeka pähkli sisu on ajukujuline, siis järelikult see mõjub kuidagi inimese ajule väga hästi. Sest looja on neid samamoodi vorminud ühe sõnaga. Sisu ja välimus, nad nagu langevad kokku, aga siit edasi minna ei saa. Kõik muu on ainult selline diskreetne, diskontinuiteetide maailm. Aga loomulikult rühmitati selline keskaegne ja veel varane renessansi teadus. Seisnes asjade liigitamises sellistesse analoogia rühmadesse. Seda on Michel Foucault on sellest kirjutanud kunagi 60-ndatel ühe raamatu sõnad ja asjad, kuidas siis toimus uusaja alguses üleminek selliselt analoogiatel põhinevalt teaduselt, mis oli lihtsalt tegelikult teadmiste kogum meie arusaamist mööda. Sellisele uusaegsele täiesti teistsugusele teadusele ja seda varasemat teadmiste kogumise viisi hakati seostama hullumeelsusega või siis luulega. Sõnaga, see analoogiline mõtteviis on tänapäeval ka alles, läänekultuuris ka alles ja eriti siis selline uue ajastu teoloogia on seda palju tagasi toonud, et selliseid analoogilisi suhteid leitakse. Ja muidugi igasugused kunstilised praktikad kasutavad seda, aga teadus ei tunnista niisugust meetodit. See on midagi täiesti võõrast ja isegi lubamatut. Nüüd siis naturalism, kus see on see, mis tänapäeval meie jaoks domineerib. Olendite ja asjade sisemusel pidevus puudub. Me ei saa, kui me hakkame väitma, et me loeme kellegi teise mõtteid või meil on otsene telepaatiline side kellegagi, siis see on juba hullumeelsuse piiril, et see siin võidakse ja saata arsti juurde, sest niimoodi ei saa olla ja siis või kui keegi ütleb, et ta räägib puudega näiteks, see jälle, et inimesel on psüühika kuidagi rikkis, sest puudel pole ju sellist mentaalset sisu nagu meil, kuidas nendega siis rääkida. Aga siis selle kesta pidevuse annab see, et nad koosnevad kohtuistiline? Jah, kõik koosnevad samast materiaalsest ollusest ja on geneetiliselt kuidagi seotud või arengu looliselt ühe sõnaga niimoodi natuurana, loodusena, see kõik on üks pidevus, aga ainult materiaalselt, mitte siis... Jah, just. Ja selline kartesiaanlik Descartesi loodud dualism keha ja vaimu vahel kuulub ka siia juurde. Et vaim on ikkagi, fundamentaalselt naturalismis on see omal ainult inimesele. Ja see on nüüd see asi, mis on muidugi tänapäeva teaduses hakkanud nihkuma. Et naturalism on kriisis sellepärast, et teaduse uuemate avastuste tõttu. Sõnaga, teadus ise areneb kiirelt edasi. Ja jah, et ühe sõnaga see arusaam ühtlasest loodusest või ainult kestade pidevusest, see on hakkanud murenema ja seda Descolaga siin raamatus käsitleb. Ta ise peab ennast naturalistiks, aga samas ta toob välja kõik need naturalistliku ontoloogia probleemid, millega me praegu kokku puutume, mis on muidugi vahepeal pärast 2006. aastat veel teravamaks läinud, et see asi ei lähe lihtsamaks. Ja nüüd lõpuks animism. Et siin on siis kõik need olendite välised vormid, väline kuju, siin pole mingit ühtsust. Pole üldse mõtet sellega tegelda. See on nüüd see põhjus, mille pärast Amazon ja põliselanikud ei saa looduse mõistest aru, et mis asi see on, sest et nende jaoks siin ei ole mingit süsteemi. See on lihtsalt niisugune fenomenide ilmingute kogum. Igal loomal taimel ja nii edasi on erinev väline kest ja see ei ole üldse tähtis, sellepärast, et selle kaudu neile nii kui nii ligi ei pääse. Ligi pääseb neile sisemiselt. Sest sisemus on kõigil olenditel pidev ja ka inimlik.
Ja see on nüüd siis tegelikult see, mida meie oleme pidanud või naturalismi seisukohalt on peetud looduse hingestamiseks. Amazonia põliselanikud ise ei arva, et nad hingestaksid midagi. Nad ei omista ei taimedele ega loomadele mingit hinge rohkem, kui neil juba on. Vaid nende jaoks on tegemist lihtsalt selle kanaliga, mille kaudu saab suhelda teiste olenditega ja need välised kestad ainult segavad selle kõige juures. Et selles suhtes minna lihtsalt metsa ja hakata puudega või kividega rääkima, see on mõttetu, aga seda võib siiski teha juhul, kui me ootame, et näiteks hiljem unenäos tuleb meile vastus, et see on võimalik. Aga siis see puu või kivi tuleb meie juurde tavaliselt inimese kujul ja räägib meie oma keeles. Sõnaga kommunikatsioon toimub pidevuse tasandil ja kogu see väline vorm muutub tühiseks. Et nüüd ma vaatan, jah, aega on, aeg hakkab lõppema, aga mul tuleb... Ma olen mingi 10 mitsaga tõmata, niimoodi kui ka, siis... Jah, see on nüüd see viimane kolmandik. Ma lähen siis rutem üle nendest tsitaatidest, mis siin on. See on praegu minu enda poolel olevast tõlkest selle Descola teispool loodus ja kultuuri. Ei ole midagi seni veel, aga äkki ma ikkagi saan selle ükskord valmis, mul lihtsalt on olnud vähe aega. Sõnaga ta siin võrdleb Amazoniat Kanada põlislaante rahvastega. Kõiki loomi peetakse isikuteks, neil on olemas hing, seetõttu hulk inimestega sarnaseid omadusi. Refleksiivne teadvus, intentsionaalsus, tundeelu, eetilised põhimõtted. Ja seda kõike võib siis kujutada ka ühiskonnana. Loomade ühiskond on nagu inimestelgi. Lähtub samadest allikatest solidaarsus, sõprus, esivanemate austamine, vahel ka nähtamatud vaimud. Edasi. Loomad erinevad inimestest ainult välimuse poolest, sest kehalised kestad tõmmatakse selga ainult indiaanlaste tüssamiseks. See on nagu loomamaskeering. Aga unes nad tulevad indiaanlaste juurde sellisel kujul, nad on tegelikult, siis nagu inimkujul. Ja levinud on ka müütiline pärimus, kus mõni loom elab koos mehe või naisega. Inimesega siis, ja see kinnitab nende loomuse identsust, aga see on võimalik ainult siis, kui inimese silmad avanevad, nii et ta looma hilpude all näeb ihaldusväärse abikaasa kuju. Noh, see on ka meie muinasjuttudes olemas, kus keegi hakkab elama koos siis teise poolega, kes kas õhtul võtab need looma või linnu riided seljast ära, või siis on need kuskile peidetud ja siis vahel juhtub, et need saavad kuidagi viga või keegi hävitab neid ja see tavaliselt õpeb halvasti. Enamasti see teine pool läheb ära või siis on ka selliseid lugusid, kus ikkagi minnakse oma teisele poolele järgi. Et ta läheb küll ära, aga siis see mees läheb oma naist otsima ja tagasi enam ei tule. Sõnaga niisugune pärimus on mitte ainult Ameerikas. Hiidlastel on hästi palju sellist, et kuidas naine oli hüljes ja siis tuli mehe juurde. Hiidlastel, jah. Iirlastel. Iirlastel, jah. Ja siis peitis selle naha kuhugi ära ja kui mees siis selle naha kätte sai ja ka midagi hävitas selle ära, siis naine läks tegelikult merre tagasi. Jah, no samasugused asjad on liivlastel. Ja et iirlased või liivlased, emb kumb ja noh, setudel on see, on need lood näiteks, kuidas pole heidel ja taadil laps ja aga siis haned lendavad üle, heidekene soovib, et meil oleks üks pojakene ja hani tulebki alla ja võtab oma hane sulle ära ja on inimene. Aga siis vahepeal ta on jälle lind. Ja ühesõnaga see läheb kõik jälle keerulisemaks siis, kui ta naise võtab ja ämm on
väga kuri selle asja peale ja sõnaga lõpuks ikka kuidagi keeratakse see asi kihva. Descolaaga rõhutab, et see ei ole mitte mingi metafoorne keelepruuk või mõttemäng, vaid et seda kasutatakse ka siis samasugust mõtteviisi, kui arutatakse näiteks jahti. Küttimine on sotsiaalne interaktsioon. Osalised on täiesti teadlikud kokkulepetest. Ühesõnaga, jahi loom saadakse kätte ainult siis, kui ta ise on sellega nõus. Aga see nõusolek muidugi saavutatakse mitte nii, et minna karukoopa juurde, vaid näiteks, et kõigepealt köetakse saun kuumaks ja siis seal saunas hakatakse laulma mingit laulu karule ja püütakse temaga ühendust saada ja siis, kui see tekib, siis teda enda mõju alla saada. Ja kui karu saadakse nii kaugele, et ta on nõus, et kütte ära tapab, alles siis võib metsa minna. Ühesõnaga, oletus on seal sisu pidev. Jah, et siis sisemus on pidev, aga keha muidugi on midagi hoopis muud. Et see, mille lõpuks siis kütselt metsast ära toob, see on lihtsalt see väline kestju, mitte see sisu. Et tegelikult karu sisemust ei puudutata, seda austatakse, ära süüakse see tema kest, mille pärast võib saada tagasi. Et karu saab endale hiljem uue keha. Kas see on see kosheri, kas see elab seal kuidagi edasi? Ma lihtsalt käigupuudalt viskan selle küsimuse, kõik seal see loomade tapmine, kas see on kuidagi, on need kuidagi seotud? Oled sa mõelnud selle peale? Siin võib olla mingi niisugune kauge seos, aga mulle tundub, et see ei ole animistlik, see on ikkagi analogistlik praktika. Et seal on teised põhimõtted, jah. Et see on... Pennart Meri on... Jah, karupeietest. No jah, neid karupeiete kombeid, neid on nii palju ka siin meile palju lähemal. Saamidel on väga keerukad ja huvitavad karupeiete kombed olnud. See on meie põhimõtted. Ja seal see asi läheb... See kokkulepped ja see on kokkulepped ja austamised, aga on ka sellised asju, näiteks saamid, siis kui nad karu juba koju toovad, siis nad hakkavad valetama. Et üldse nemad polnud need, kes selle karu ära tapsid, vaid tapsid naaberkülamehed. Sõnaga, et aetakse veel teiste kaela ka, et misugune trikitamine käib sinna juurde ka rituaalne. Aga põhimõtteliselt ikkagi, jah, see tähendab ka, et karu kui isiksest austatakse. Kätte saadakse ainult tema keha. Avataris oli ju sama teema tegelikult, et kaasaja film, eks? See oli ka avatari pealkirjaga, või? Jah. Tema on. Jah, väga selline, kuidas tõesti, kui loom tapeti, siis kõigepealt paluti andeks ja siis, et mõne juhtus, et kui loom kallale tuli ja siis oli ühendus loodusega oli neile patsid ja juured ja meil see oli, et kui oli väga läbipõhimõtteliselt, et sa ei saanud aru, kus on loodus ja kus on inimene kultuureks. Jah, aga kuidas teile muidu tundub? Ma võin ka siin lõpetada, aga mul on tegelikult natukene juttu veel. Kui te olete sellega nõus, siis lihtsalt ma pikendan loengut 15-20 minuti võrra. Kui pärast saaks veel vestelda ikkagi, see oleks suur. Jah, et kui just siia maja kinni ei jää, siis ma olen nõus. Kui sa on nõus pikemalt tegema, siis... Et finaalina tulen siis... Ühe antropoloogi juurde veel, see on üks Descolaa sõber, Brasiilia antropoloog Eduardo Viveiros de Castro, kes on avaldanud küll prantsuse keeles, mitte portugali keeles, ühe üsna mõjuka artikli kogumiku, kannibalistlikud
või kannibaalsed metafüüsikad. Ja no, võiks öelda, et see läheb siis sellest Philippe Descola animismi käsitlusest oma jaagu edasi. Ma võtsin niimoodi lühidalt kokku need väited, mis selle käsitluse keskel esile tulevad, kus siis De Castro või Veiros De Castro viib selle animistliku intentsionaalsuse, see, et kui kõigil olenditel on hing, siis neil on ka oma mõtlemine, omad kavatsused, omad tahe ja nii edasi, viib kokku ideega, et siis on neil kõigil maailmale ka oma vaatepunkt. Tähendab, nad näevad asja oma perspektiivist. Nüüd loomad ja muud, mitte inimlikud olendid sellisel puhul näevad siis ise ennast isikutena. Ja sellepärast, et neil kõigil on hing, sarnane hing nagu meilgi. Ja selline perspektivism või Veirushi meelest ei ole taandatav enam relativismi ja universalismi vastandusele selle pärast, et need hinged on ühtsed ja omavahel sarnased. See tähendab, mingit relatiivsust siin ei teki ja sellele relatiivsusele vastanduvat universaalsust samuti ei ole, vaid on kommunikatsioon, et kõik saavad omavahel suhelda. Ainult hingede kestad erinevad. Nüüd siis Castro, kes ise on tekelnud siis põliselanikega Brasiilias, Jivaro rahva juures. Seletab seda nii, et tavaliselt näevad inimesi inimestena ja loomi loomadena. Kui keegi näeb vaime, siis on selge, et olukord pole tavaline, midagi on paigast ära. Aga loomad see vastu näevad ise ennast inimestena, aga inimesi kas kiskjatena või jahisaagina, siis olenevalt sellest, milline loom see on. See tähendab siis, inimesed on nende vaatepunktist loomad, eriti kui nad on jahi saak või siis vaimud, sest vaimud võivad samuti küttida. Et siin võib lisada, et animistliku ontoloogia jaoks ka haigused on tegelikult nagu vaimolendid, nagu kiskjad, kes meid küttivad ja tavaliselt see on nii sellepärast, et sõnaga nende loomade ja taimede kaitsevaimud, keda meie sööme, saadavad siis neid haiguse vaime omakorda meid sööma. Et see on selline kosmiline tasakaal. Et haigus ei olegi midagi nagu mingi niisugune rike või siin ei ole midagi valesti, vaid lihtsalt kosmiline tasakaal taastub. Jah, ütleme niimoodi, jah. Aga muidugi, noh, mitte selles suhtes, et see ei ole alati õiglane, sellepärast, et samuti nagu inimesed söövad ja kütivad nõrgemaid, kellest neil jõud üle käib, niimoodi ka haiguse vaimud tulevad nõrgemate juurde, et nad ei vali lihtsalt välja ükskõik keda. Ja vaimud samuti näevad ennast inimestena, aga inimesi nad näevad siis loomadena, keda põhimõtteliselt võib küttida. Ja selline perspektivism nüüd Veirushi jaoks vastandub ka kultuuri relativismile ja multikulturalismile. Just sellel põhjusel, et kultuur on nüüd kõikidel olenditel üks ja seesama. Ühesõnaga ta tuleb siit Levi-Strossi ja Descola probleemist edasi.
Descola tegelikult avastas selle, et tõepoolest ongi nii nimetatud loodusrahvastel ainult kultuur, loodust ei ole, aga see kultuur on kõikidel üks. Aga siit nüüd omakorda tuleneb, et loodused on neil erinevad. Et Viveiros toob selle looduse mõiste tagasi, lihtsalt iga üks näeb seda loodust ise moodi. Ja sellepärast Amazonia rahvaste kosmoloogia olevat pigem multinaturalistlik, siis ta vastandab multikulturalismile, multinaturalismi. Kultuur on üks, aga loodusi on palju. Ja see ongi sellise kannibalistliku, nagu tema ütleb, perspektivismi sisu. Kannibalism tähendab siin nüüd seda, kannibalism on mõnes mõttes animismi loomulik, niisugune tagakülg, sellepärast, et kuna kõik olendid on hingestatud, siis me söömegi ainult enda sarnaseid. Erinevad ainult need kestad, aga tegelikult me sööme teisi inimolendeid. Ja sellega me oleme kõik kannibalid. Ja see nüüd siis loob sellise kummalise natuke nagu teispoole head ja kurja astuva positsiooni, aga Viveirosi arvates see jah, ei tähenda, et siis peaks jääma kultuurirelativismi juurde, vaid ta on vastupidi seisukohal, et tuleks tulla nagu asuda päriselt sellisele vaatepunktile või sellisele positsioonile, nagu on neil Amazonia rahvastel, keda ta tunneb, ja siis oleks tegelikult kultuur ühtne, aga ta hõlmaks ka teisi olendeid. Et see on nüüd midagi sellist, mis minu arvates ka võiks olla tänapäeval see animismi sõnum, et kui seda kõrvutada ja kunagise Boase kultuuri relativismiga, siis ta teatud mõttes läheb ka kokku. Iga kultuur on iseenesest ühtne ja täiuslik, aga samas on nad tegelikult kõik üks kultuur. See tähendab Boasest minnakse edasi nii palju, et kommunikatsioon muutub võimalikuks. Boas iseenesest ei välistanud seda. Lihtsalt ta tahtis kõigepealt jõuda selleni, et viia kohale see sõnum, et erinevad kultuurid võivad olla juba täiesti küpsed, täiesti iseseisvad ilma välise sekkumiseta. Ja kui nüüd kirjeldada kultuuri nõnda, nagu kultuurikandjad seda ise tajuvad, siis Viveirosi ettepanek, see tundub väga mõistlik, et vahetaks siis välja kultuuri relativismi ja ütleme loodusrelativismiga. Sellist mõistet on Latour muide ka kasutanud. Et see küsimus siis saab lahendatud korraga perspektivismi kaudu, teiste kultuuride küsimus. See Levi-Strossi idee, et näiline paigalseis võib tegelikult olla teatav liikumine ja meie võime samuti paista kellegi suhtes paigalseisvad või mingi illusiooni ohvrid olla. Sellise perspektivismi raames see, no ühest küljest see kaotab tähtsuse, teisest küljest see muutub veel palju suuremaks, sellepärast, et meile tavaliselt tundub, et loodus ei arene kuskile, et need teised olendid, nad on lihtsalt sellised, nagu nad on nii kaua, kui nad saavad ja see ongi kõik. Aga kui kultuur on üleüldine, universaalne, siis on muidugi tõsi see, et
et ka loomad, võibolla isegi taimed, näevad meie kultuuri, meie olemist natuke teistmoodi kui, kui me ise. Ja on, on võimalik, et nad tegelikult liiguvad mingis suunas, mida meie ei näe. No, seda on ka uuem loodusteadus hakkanud vaikselt avastama, et no, näiteks see, mida on põllumajanduses peetud teatavate liikide aretamiseks, on, ei ole ühepoolne. Et need taimed on teataval hetkel ilmselt aru saanud, mida neilt tahetakse. Ja ise hakkanud no, nii-öelda meelega eelistama neid geneetilisi omadusi, mis nende levikud soosivad. Et siin on, on isegune kahepoolne kommunikatsioon nende perspektiivist ilmselt toimub muidugi midagi hoopis muud, aga põhimõtteliselt evolutsiooniliselt see on olnud neile kasulik. Nüüd edasi, et see Latouri kriitika Levi Straussi suhtes. See oli Levi Straussi sitaat. Jah, see oli Levi Strauss. Et, et looduse kui teatava ühtsuse kujutlemine ka Levi Straussi puhul veel, et see on tegelikult partikulaarne universalism. No, siin, siin nüüd palju ei ole enam lisada. See Viveirushi nägemus ainult kinnitab seda, aga teisest küljest muidugi, kui, kui me loodust ennast näeme mitmuslikuna, see tähendab, et, et kui olla võib palju loodusi, siis, siis me ei pea seda partikulaarse universalismi mudelit enam järgima. See tähendab, me võime looduse mõistega ka uuesti sisse tuua ja siis on just no, võtmeliseks saab see, kui palju erinevaid perspektiive me hakkame leidma, et teadus peaks sellisel juhul tegelema sellega, et aru saada, millised on teiste olendite, taimede, loomade, noh, jätame vaimud esialgu kõrvale, aga noh, haigused on olemas. Et tegelikult oleks täiesti huvitav ka haiguste perspektiiv, milline on nende loodus. Et kui me sellest natuke rohkem aru saaksime, äkki oleks võimalik veel mingeid kokkuleppeid teha nendega. Kui on mingi haiguste puhang, et siis on nagu mingi vaimude armee, mis on laiendunud? Jah, põhimõtteliselt, jah. Et see on just kui saadetud meie peale. No sellel muidugi animism ja šamanism, Deskola rõhutab seda, et need pole üks ja sama, aga ikkagi šamanismi, no see alus idee on see, et, et on üks inimene, kes seda allilma geograafiat tunneb ja teab, kus haiguste vaimud elavad ja ta võib minna nendega läbirääkimisi pidada. Ja vahel siis õnnestub ka no, mingisuguse kauplemise teel, no, neist jagu ei saa, aga kuidagi nendega kaupa teha, nii et nad jätavad inimese rahule. Aga mitte kõikide haiguste puhul. Et need šamaani nägemused on sellised, et seal tavaliselt on ka niisuguseid eluasemeid, no, näiteks rõuged, kuhu soovitatakse šamaanil mitte minna, sellepärast, et siis ta sureb ise. Aga on teisi haigusi, millega saab kaupa teha, et seal tehakse nagu vahet. Ja. See Deskola ühesugune tabulaarne mudel, et põhimõtteliselt selle võib samuti viia sellesse perspektivismi raami, et sellisel juhul on siis tegemist nagu nelja põhilise vaatepunktiga ka. Tegelikult ta ei alusta sama hypoteesi sellest, et on just kui tulnukas,
kes peab hakkama maailma enda jaoks liigendama, avastab, et kõigel on mingi väline kest ja mingi sisu ja siis neli võimalust, kuidas seda asja enda jaoks paika panna. Aga muidugi ei veirussi jaoks sellega asja enam ei piirdu. Et kui Descola ennast on ikkagi pidanud naturalistiks ja ta ise ei taha võtta mingit väärdustavat seisukohta ühegi ontoloogia suhtes, et ta püüab olla nagu hoida seda väärtus välisena, siis Viveirus on, no võiks öelda, et ta on võitlev animist, et ta peab animismi teistest siis eelistatavamaks või vähemalt selliseks maailmasuhte viisiks, mis võiks praegu olla kõige produktiivsem. Tyler oma spiritualismi ja animismiga nüüd tõepoolest ei ole ka enam nii kauge sellepärast, et kui tõlgendada seda usku vaivolenditesse sellise perspektivismi taustal. No ütleme, et sõna usk muidugi ükski neist tänapäeva antropoloogidest ei kasutaks, sellepärast, et no, näiteks Amazonia põlisrahvad, nad ei arva, et nad usuvad vaimudesse. Nad lihtsalt teavad, kes nad on ja oskavad mingil määral nendega suhelda, mõned paremini, mõned halvemini. Aga põhimõtteliselt jah, kui nagu võtta sulgudesse see belief, siis see definitsioon isegi kehtib. Et kõik need multinaturalismi ja animismi jooned on siis seostatavad põhimõtteliselt kõigi nende mõtlejatega. Aga rohkem ma täna omalt poolt öelda ei tahaks, et kui te nüüd veel tahate midagi küsida, rääkida. Jaa, minul on nüüd teda praktiline küsimus. Jah. Nagu juttu on olnud olnud sellest, et see inimene suhte oma kehaga mingi aiduse ära saamiseks või nii. Et nüüd siin jäi mul natuke ärma araks, et millisele kestab õikasuhted või kas see... Ühesõnaga, et selline arusaam tuleb ilmselt Hiina meditsiinist, mis on nüüd selle Descola mudeli põhjal on analogistlik. Ühesõnaga, kogu see Hiina meditsiini suur süsteem on rajatud niisugusele analoogiate võrgustikule. Ja see on, ja siin ei saa öelda, et keha oleks kest, vaid lihtsalt siin kasutatakse niisugust suurt hulka analoogiliste seoste nagu seeriaid, mille alusel siis hakatakse keha nagu töötlema, mõjutama ja tekib, võiks öelda, et tekib nagu uus suhe ise endaga ja see võib olla väga kasulik, väga produktiivne. Ühesõnaga, see on nüüd teine asi, et niisuguse puhta kujulise animismi puhul. Descola muidu arvab, et neid ontoloogiaid päris puhtal kujul eriti ei olegi. Et enamasti tegelikuses on alati kõigis kultuurides mingid hübriidid, mingid segud. Ja tavaliselt kõik inimesed tunnevad mitut korraga ja näiteks lastega ja loomadega suheldes me lähtume ühest. Täiskasvanud inimestega suheldes teisest ja võib-olla mõnes olukorras hoopis kolmandast ontoloogiast. Ja, et ütleme, jah, et lapsele võib, kui ta haiget saab peale puhuda ja laulda midagi varesele valu. Ja siis, kui me arsti juurde läheme, siis me... üldiselt ikkagi oleme naturalistid, aga kui abi ei saanud arsti juurest, tuleb midagi muud, näiteks Hiina meditsiin tuleb appi, siis me oleme analogistid, jah.
et kõiki neid rakendatakse niimoodi vastavalt vajadusele. Aga noh, muidugi nõid, jah, teeks niimoodi, et see inimene, kes on haige, ta ise ei pea midagi tegema. Ta lihtsalt peab ootama ja siis nõid käib ära ja uurib, et kuidas selle asjaga on, tuleb tagasi ja ütleb, et noh, kas sa saad terveks või ei saa emkumb. Ja kui ta ütleb, et ei saa, siis pole midagi teha. Nii, aga teeme praegu pausi või? Said sa ka olen? Ja ma sain juhise. Nii, aga teeme pausi ja kui meil see taruvaarne võimalus on, et sa ei taha kohe ära põgeleda, siis teeme ära tunnis pausi ja tuleme veelamist tagasi, kes peab parem ära minema see, et siis... Ja ma kuskil natuke enne poolt tahaksin ära minna, et kas see sobib? Enne poolt 9. Ärme siis tee vahaaega, aga ärme siis tee üldse vahaaega sellisel juhul. Siis ärme tee üldse vahaaega. Aha! Nii. Siis on kukkeräne ja haigus. Ma mõtlesin, et ma näitaksin ühte, et kui oled oma vahendine suhtene, et noh, meil on see mingi oma, et see sinu ülesastumine asetus on mingisse omasse asetud ja mingisse meie raami, et ma tahaksin näidata ühte klippi, mis läheb üles ja võibolla hakkaks sellest pihta. Ma võtan siit selle praegu sinu oma tagat ära, sobis sulle? Jah, muidugi. Või ma soovin kõikele sinu arvutusi minna. Aga... Võibolla on lihtsamat. Jah, et siis vaatame. See ei ole meil saanud veel... See ei ole saanud meil veel subtikaid olla, aga... Aga ma arvan, et see natukene haakus... Kus mul on? Et ma üritan selle kuulda kuidagi tuua ta võibolla pisut lähemale see teoreetilise põhja nüüd selle klippiga tuua ta kuidagi võibolla igapäeva elule lähe. Tule sa ikkagi siia, sa oled selle kanase selle. Ei, muidu ma hea meelega istuks siin, nüüd natuke kuulaks ise ka. Ma ei taha, ei muidu olen nii igas pulmas turnu. Või vastupid. Kelle ära? Kodatud vähem. Nii, aga see ma tahaks... Meil on, et tahaks siit nagu minna. Ei võibolla jõuab siin veel vaadata, aga sellel ei ole nüüd veel... Subtikad ei ole all, aga me oleme siin... Me oleme siin kõik ju keeleoskajad, nii et ma laseksin. Ja siis selle poolasündise vestuse käivad lükkajaks selle klippi. How important as a culture do you think it is for us to re-establish some kind of access or some kind of relationship with these kind of altered states? Well, I think it's very important, and you know, all the ancient cultures, all the pre-industrial native cultures, they saw that this value in these northern states, and they spent a lot of time and energy developing safe and powerful ways of healing. Now we sort of poo-poo that, we dismissed that, and you know, then we became rational, we are scientists, and so we have psychoanalysis or behaviorism and so on. When I had some psychedelic experiences and started working with patients and saw the power of it, I apologized. Shamans, what we think about this is these sort of, you know, savages just barely literate and they do some kind of mumbo jumbo there. I realized the power of these medicines. I would compare it to, I was in psychoanalysis for 7 years, if I would compare what's happening with those states with what happens in psychoanalysis or the behavior deconditioning, it becomes like a joke. I mean, that's a really, really powerful intervention in the psyche. And
if it's done properly, I mean, if you have a powerful tool, you have to be careful how you're using it. It's not something to play with, you know. It's amazing that there were not more casualties in places like Woodstock, where 500,000 people, they brought loads of it and were handing it with both hands. They didn't know what they were taking. It's amazing that there were not more casualties. I mean, had people been drinking there, there would be more casualties. Yeah. And or this, when I see young people doing raves, they would take something in the open square. They know, they don't know what they are taking. They know they're doing something illegal. The police can come. You know, that's not a great set and setting. You don't expect healing sort of miracles happen under those circumstances. But I mean, there's a way of using it responsibly where it becomes more powerful than anything we have available in psychiatry. And I hope that we are returning to that. It's a real renaissance now after 40 years where it was practically impossible to. I haven't personally met very many shamans, but I did have... I think the rise of neo-shamanism is particularly interesting, and the interest in shamanism that we have in the modern world. I haven't personally met very many shamans, but I did have a wonderful experience of actually living with one in the jungles of Orissa in India. A friend of mine was an anthropologist living with a remote tribe there, a tribal culture. He was staying with the shaman, and I actually stayed with an actual shaman in a village. And that actually gave me a lot more feeling for what's going on than reading many books about the subject. What became clear to me, both from reading and from my experience of this shaman and others who I've met in the United States and elsewhere, was that shamans are kind of bridge figures. They're a bridge between the human community and other realms. One other realm is the realm of the dead. So one of the roles of the shaman is to go into trance and to act as a medium through which the ancestors or the dead can speak to the living. But they're also, and I think perhaps more interestingly, the intermediates between the human society and the natural world around them. This particular shaman, like shamans in those tribal cultures in central India, didn't live in the village itself. He lived on the top of a cliff away from the main village on the edge of the forest, and he literally lived on the frontier of the wild. And he knew much more about animals and plants than other people. He was the bridge between them and nature. And a traditional role of shamans in hunter-gatherer societies is to know what to gather and to have a kind of inspiration about the plant kingdom, but also, and at least as important, perhaps more so, to have an understanding of animals and animal spirits, where animals are, how to hunt the animals, where to find animals for hunting, and how to maintain the right kind of balance between the human and the animal worlds. So they're like intermediates between the human and the non-human realms. And by going into trance and being open to visionary experiences, they're able to connect the rest of the community with these other realms. So they're intermediates. They're often people with who are somewhat abnormal psychologically, and of course some shamanic traditions involve the taking of psychedelic drugs, which open up these visionary realms and open up these doorways to other realms of reality or experience. So I think this rise in shamanism comes in part through a need to reconnect with these other realms of nature. I think that this also lies at the root of organized religions. I mean, at the heart of every religious tradition, we find an experience of these other realms, or many experiences.
in some ways Jesus was like a shaman. He had healing powers, he had visions of other realms. In the Christian creed, it talks about his journey down into the underworld after the crucifixion. In English, we say he descended into hell, on the third day he rose again and ascended to heaven. So this idea of a journey into the underworld and a journey into the heavenly realms is a very classic shamanic theme found in many parts of the world. And the Buddha, in his enlightenment, was sitting under a tree, and he went through various forms of asceticism and living in forests with Indian hermits. They typically live in wild nature to seek for their inspiration. His final enlightenment happened sitting under a peepal tree, a sacred tree. Again, a very shamanic theme. So we can find, I think, in the large organized religions, many of these themes. Muhammad is supposed to have channeled the Quran and undergone these mysterious flights from one place to another, and had encounters with angels who revealed things to him. So the founders of all the great religions, and the Hindu sages and sannyasins, are visionaries who, you could say, take the shamanic thing a step further, and it puts it in a more codified form, and then it gets written down in books and becomes the basis of an institutionalized form of religion. I think organized human cultures probably need institutional forms of religion, with the rituals and the seasonal festivals that hold the community together and bind the whole social life to the cycles of nature, as our festivals still do in the Christian world or in the Jewish world or in the Muslim world. The Muslim world's interesting, actually, because those festivals shift around the year and don't have a close relationship to the solar cycles of nature, but are directly linked to a lunar calendar, so they're much more in tune with the lunar rhythms than other religions, which are more solar in their seasonal calendars. So I think that the shamanic impulse and the shamanic experience is probably far older. Well, everyone agrees it's far older than that of institutional or organized religions. And it's this direct experience which I think is at the heart of all religion and all religious insight. And that's the starting point, I think, for all kinds of religion. And it can be continually renewed through personal experience, and is being renewed again today. Nii, ja siis ma ei tea, kui sa 25 lähed ära on. Jah, ma läheks 10 minuti pärast. No, ega siis ei ole kõik jutuajamiseks siin, nagu siis aega ei jää. Ole hea, ma lihtsalt küsimus sul kuuldud aastal ja oma räägitud aastal. Võib-olla sa ole kena, siis ma jääk isegi siin vahel midagi paagutama. Sa seal suudaks, seal palun need kolm märksena sellega, mis sa rääkisid. Kui see tekitab ikkagi. Ühesõnaga, animism ja šamanism ei ole päris sünonüümsed. Aga teisest küljest šamanismi eelduseks ikkagi oleks animistlik ontoloogia, sellepärast, et see teeb selle kommunikatsiooni võimalikuks siis inimeste ja vaimude vahel, ja et teisiti ei ole seda võimalik ette kujutada. Nüüd need teadvuse seisundid, see on loomulikult naturalistlik mõiste, sellepärast, et see eeldab, et on mingisugune teadvus, mis on nagu lahutatud kõigest muust. Aga kui ütled, et see, mis see siis on, kuidas eesti keelt mitte tavatud? No eesti keeles minu mõnest tavaliselt räägitakse muutunud teadvusseisundist. Muutunud teadvusseisundid eeldavad, et see, sa ütled seda, et eeldavad seda, et naturalistiku on. Eeldab naturalismi, sellepärast, et see teadvuse mõiste ise on naturalistlik. Teadvus on selline vaimne sisu, mis ei ole teiste vaimsete sisudega otse ühenduses. Inimesed näevad. Jah, ei, sõnaga, see on suhteliselt lihtne, sellepärast, et juhul kui me oleksime
või kui me saame suhelda teiste olenditega, kommunikeeruda otseselt ja neil on samasugune teadvus, nii öelda teadvuse sisu nagu meil, siis see ei ole samas mõttes teadvus, sellepärast, et see ongi see loomulik või noh, see algupärane kultuur, algupärane ühendus, mis on eelneb sellele füüsilisele väliste kestade maailmale, sellele kirevuse maailmale. Ühesõnaga, et tegelikult siis meie teadvuse seisund otseselt ei muutugi, sest et teadvus on ainult see, milleks me nimetame ühte nagu väravat väliste väljaspoolt tuleva informatsiooni vastuvõtmiseks, juhul kui loomadel ja taimedel on samasugune teadvus, siis me lihtsalt läheme kaugemale. Et see, kui nõid läheb meie mõistes siis transsi ja nagu tema teadvuse seisund muutub, nende inimeste jaoks, kes seal ümber tavaliselt on sellal, kui see rituaal toimub, nõid tegelikult ikkagi käib ära ühes teises kohas. Ja see on põhimõtteliselt teine asi, et tema teadvusega juhtu midagi. Ta teadvus jääb täiesti selgeks, aga osa temast on vahepeal ära ja tuleb tagasi. Kelle jutt see nüüd oleks? See ühesõnaga nii nagu animistliku ontoloogi järgi seda peaks kujutama. Tähendab, ma seda ei taha öelda, et animist ei saaks aru, mis on teadvus, aga ta ei kujutle seda samamoodi. Et meie jaoks on ikkagi teadvus on, ta on teatud mõttes siin peaaju väikeses kubrikus nagu vangis ja piilub välja ja üritab saada andmeid. Aga kui on animistlik ontoloogia, siis on palju võimalusi. Isegi meil ei pruugi olla ainult üks hing. Meil pole mitu hinge ja see eluhing jääb alles, aga mingi teine hing käib väljas ja tuleb tagasi. No nii nagu unel nagu teal. No selge, kuule, aga siis see, mis me hakka, kui sa pead nii kui nii siit kohe ära minema, siis pole vist on hea teha siin paus, et siis täname Vasot. Sellise ilusa struktureeritud ülevaat, et see ja veel kord, et see, mida Asso meile rääkis, ei ole, eks on üks vaade reaalsusele, mitte, ma kõhutan, et sa rääkisid vaatest reaalsusele, mitte reaalsusest, ma ei tea, kuidas sinu enda nägemusest on, aga see on ikkagi üks reaalsuse mudelitest, mitte tingimust. Loomulikult, et ma rääkisin mudelitest, sest et reaalsust ei saa rääkida. Seda on väga oluline pidada silma. Et see ei ole mitte lõplik tõde. Just nimelt, et me saame rääkida ikkagi vähemasti, ma ei tea, siin on ka teid niisugused vaatud, et me saame ikkagi rääkida reaalsuse mudelitest endast. Ma ei tea, kas me sellega oleme ühel, siin me oleme ühel pildil. Või? Ühesõnaga, kuskil ikkagi on reaalsus ka. Jaa. Ühesõnaga, mina ütleks nii, et ilma reaalsuseta me rääkida ei saa. Ja ütleme, et kui on olemas tõde, siis ta ongi ainult tänu sellele, et ta pole lõplik. Sest ta muidu oleks ta ju surnud. Sest me selle reaalsusele ikkagi ei pääse ligi, me pääseme... Ei, no pigem nii, et me pääseme reaalsusele igate pidi ligi, aga me ei saa teda ära sõnastada. Et selles on pigem siis. Okei, aga selle koha peal on veel, siis siin ongi hea teha paus ja veel kord, ma arvan, et aplausi ei tee veel kord paha. Ja saadame sõnud.